Ӗҫпе тивӗҫтерекен аталанма май паракан вӑхӑт Раҫҫейри ярмӑркка кӑҫал пирӗн республикӑра пӗрремӗш хут иртрӗ. Регионти тапхӑра ака уйӑхӗн 13-14-мӗшӗсенче Шупашкарти трактор тӑвакансен керменӗнче йӗркелерӗҫ. Вӑл ӗҫпе тивӗҫтерекен промышленноҫ предприятийӗсене, усламҫӑсене хушма пӗлӳ илес тӗллевлисене пӗр тӗвве пухрӗ. Унӑн пӗтӗмлетӗвне правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Раҫҫей шайӗнчи ярмӑркка тӳрех тӑватӑ лапамра иртрӗ: Шупашкарта, Улатӑрта, Канашра, Ҫӗмӗрлере. Муркаш тата Ҫӗрпӳ муниципаллӑ округӗсенче пурӑнакан ярмӑрккӑна хутшӑнма кӑмӑл тӑвакансене тӗп хулана илсе килнӗ. Пурӗ 42 предприяти 4 пин ӗҫ вырӑнӗпе паллаштарнӑ. Калӑпӑшлӑ ярмӑрккӑн тӗп тӗллевӗ – ӗҫ шыракансене тивӗҫлӗ вакансисем, республикӑри предприятисенчи ӗҫ условийӗсем ҫинчен каласа парасси. 3800 ҫын унта хутшӑннӑ иккен. Халӗ ярмӑрккӑн ҫӗршыв шайӗнчи тапхӑрне хатӗрленеҫҫӗ. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче ҫак лапамсенчех иртмелле. Ӑна икӗ мелпе йӗркелеҫҫӗ – куҫӑмсӑр тата куҫӑмлӑ енпе. Пӗр кунта Раҫҫейри ӗҫпе тивӗҫтерекен пур центрта та ярмӑркка пулмалла. Халӗ Раҫҫейри ӗҫ порталта ятарлӑ уйрӑм тунӑ. Ӗҫ шыракансемпе ӗҫпе тивӗҫтерекенсем унта халех регистрациленме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.